a chroeso I Amser Stori Atebol. Ydych chi'n credu mewn hyd a lledrith? Dwi'n abo bachgen bach sydd yn. Ydych chi'n barod am y stori? Wyt ti? Y Cerrig hyd. Roedd Cai wrth ei fodd yn casglu cerrig man. Rhai mawr, rhai bach, rhai cul, rhai trwchus, rhai crwn a rhai gwastad. Roedd yn hoffi peintio cerrig a'i troi'n bob math o wahanol anifeiliaid. Un diwrnod, roedd Cai wedi bod yn brysur yn peintio carreg newydd I edrych fel pysgodyn. Wrth iddo fynd ati i'w gosod ar y silff, fe lithrodd Cai a splash! Dyma'r garreg yn glanio yn y bowlen bysgod. Yn sydyn, roedd yna fflach o olau a llond y lle o swigod byrlymus a sŵn ffisian cyffroes. Neidiodd Cai mewn syndod wrth weld pysgodyn lliwgar newydd yn nofio yn y bowlen. Roedd carreg Cai wedi dod yn fyw. Waw! Meddai Cai yn llawn cyffro. Os yw'r carreg siap pysgodyn wedi dod yn fyw mewn dŵr, beth fydd yn digwydd i'r garreg siap parot yn yr awyr? Agorodd Cai y ffenest a thaflu'r garreg i'r awyr. Gydag un symudiad slic, roedd carreg siap parot Cai wedi dod yn fyw. Edrychodd Cai ar y garreg siap mwnci. Mae mwnciod yn hoffi bananas, meddyliodd. Felly, aeth ati osod y garreg yn y bowlen ffrwythau. Mewn chwinciad, fe ffrwydrodd y ffrwythau dros bob man, ac yna, roedd mwnci yn y gegin! Aeth Cai ar garreg siap crocodile i'r ystafell molchi. Llenwodd y bath a gollwng y garreg i'r dŵr. Roedd swigen a splash swnllyd. Ni allai Cai gredu ei lyged pan wylodd crocodile anferth yn eistedd yn y bath. Snap, snap, dyma fap o'r byd, meddai Cai wrth yr anifeiliaid, gan bwyntio at y map oedd ar wal ei ystafell wely. Defnyddiodd y map I ddangos ble roedd ei hoff anifeiliaid yn byw. Yna, dyma mam Cai yn gweiddi. Cai, mae swper yn barod! Aroswch yma, meddai Cai wrth yr anifeiliaid. Tra roedd Cai yn cael ei swper, aeth y mwnci nôl gweddill y cerrig yr oedd Cai wedi peintio a'i gosod yn y lleodd cywir ar y map. Yn sydyn, clywodd Cai sŵn a chynwrth mawr yn dod o'r llofft. Yn ffodus, roedd mam a dad yn rhy brysur yn siarad I sylwi ar y sŵn. Llwnciodd Cai ei fwyd yn gyflym a brysio yn ôl i'w stafell wely. Cafodd Cai sioc wrth weld bod yr holl gerrig yr oedd wedi ei peintio wedi dod yn fyw. Allwch chi ddim aros, neu fydd mam a dad yn flin. Mae angen I mi ddod o hyd I gatre I chi. Yna, fe gafodd Cai syniad. Rhedodd i'w gwpwrdd I nôl carreg anferth. Roedd wedi bod yn pendroni beth i'w beintio arni ers tro byd. Arhosodd Cai nes bod pawb yn cysgu, cyn arwain yr anifeiliaid yn ddistaw, allan o'r tŷ ac I lawr i'r traeth. Dringodd Cai a rhai o'r anifeiliaid i'r cwch, gyda rhai o'r anifeiliaid eraill yn nofio hedfan gerllaw. Rhwyfodd Cai allan i'r môr mawr. Ar ôl iddyn nhw deithio'n ddigon pell, cododd Cai y garreg yn uchel i'r awyr a'i thaflu gyda'i holl nerth. Ar unwaith daeth sŵn rhio taranllyd. Fe ddechreuodd y cwch siglo o un ochr i'r llall wrth i'r tonnau godi yn uwch ac yn uwch. Yn sydyn, ymddangosodd ynys enfawr o ganol y tonnau. Roedd yno jyngl yn llawn planhigion a choed palmwydd, nentydd glas a chlir, rheadrau, mynyddoedd a thraeth o dywod melyn. Yn union fel yr oedd Cai wedi ei beintio ar ei garreg anferth. Wrth i'r haul godi, daeth yr anifeiliaid hapus I chwifio hwyl fawr I Cai wrth iddo gychwyn rhwyfo tuag adref. Fe ddof i'ch gweld chi'n fian, gwaeddodd Cai.
Wedi cael gyrraedd y lan, fe welodd garreg siap rhyfedd iawn. Tybed beth allai ei beintio nesa, chwarthodd Cai. Mae gen i garreg arbennig. Ydych chi'n credu bod y garreg hon yn edrych fel anifail? Dwi'n credu bod e'n edrych fel pig parot. Hwyl fawr!